Саламу алейкум, құрметті жамағат, эфирде жаңалықтар студияда Жүкәлан Руслан. Осыған ерте болған мағыналы жаңалықтар үшін қысқа айтып білдіруге іздейміз. Экология атлы миллет проектіне үсіпті республикада адамларының саулықтарына заран салған радиациялы затланы қоротадыла. Қарачай шаһарда ауырған сәбилеге жаңа реабилитацион аралық ашылғанды. Медицина құлықчыланы жетіп келген байрамларына жораланып, Эльбрус Крал ансамбль концерт көргізді. Көп болмай Болгарияда еркен тұшынан Европа аралы чемпионаты болды, анда бізні жашыла қорламлы болып қайтқандыла. Халық жиылуыны көзілі 24-ші сессиясы болды. Анда депутатлар талай керекли соруға қарағандыла. Республиканы башысы Темрез Анарашидны бұйруғы бұла талай проект жараштырылғанды. Сәбилер болған үйдегілеге ачқа қошарға, гитче бизнес ба күрешкерлеген алықтарын азырағы терге, әмді анычы 26 соруға қарағандыла. Экология атлы миллет проектіне Үсіпла Карачай районы Эльбрусский поселогында рутниктен шыққан адамланы саулықларына қорқу салған керексіз затланы қорату үшле башланғандыла. Ала 2 жылдың ішінде бошалыға керектілі. Карачай Черкес Республикада адамны жашауына қорқу келтірлік затланы қоратырын Үзірба Зеленчукте Хваста хранилище Шабла Эльбрусский Свинец пациент жиылған жерлені керектісіче жараштырадылы. Хваста хранилище бұл күнге жұққа жарамаған 6-ға жуық гектар жерні алады. 370 мин кубический метр да жиылған атқотла. Қадар техника, байда опасный объектны кетерер үчін жиылғанды. Бір талай бір жылыны мұнан алға байда комбинат ішлеп тұрғанды. Ол комбинат жабылғаннан сонра атқотла байда бастырылып қалғалы. Нацпроект экология бұла біз рекультивацияға приступить еткенбіз. Рекультивация 2 жыл барлықты. Рекультивация бұла дамбаны, суға кетмес чабу, веществала укреплять это рекле. Бұл объектны кетергелері 20 мин адамнан көпні жашауын игере кетерге болушырықты. Байда қобан су барады. Қобан су питьевой источник бір талай бір республикаға, бір талай бір краяғады. 6 гектар чақылы бір жеріні сельхоз оборотқа қайтарыр чай етерікті. Федерал «Чистая страна» деген проектіні Миллет экология проектіні Үсіпла Уруп районында жиылған метна кальчыдан не керексіз затланы қорату ішле бара тұрадыла. Бұл проект бізні қралда 2016 жылдан бері ішлейді. Ол заманнан бері бізні республикада экология жанымла адамланы саулықларына қорқу болмас жақар нені тап жараштырып көп іш бажарадыла. Бұл атотланы бұл жандан алып алайда бір уравенге шығарабыз, саат дете тұрғанымыз. Арттан ташып, суыны жаныба зығыр құйылып, гравий құйылып, гравинда уравенге шығарып, аның үстіне плиталаба жабылдықты. Кәл жырға бошар ақылымыз барды. Арт көзуде экология аманнан аман бола барады деп көп жерлерде тарғадыла. Біздің хауабыз да суыбыз да кірсіз. Бұл керексіз затланы кетерселе, бізге саулай дүнияда суқланнықты. Жәнкөздеріні Медина Тоқланы Рашид жаңылықла Карачай район. Карачай шахарны мэри Дотталаны Альберт хар құрыла шахарчылаба түбешкерлей тұрады. Бұ жолда аллай түбешу болды. Аннан Халкештаны зумратны сюжеті. Карачай шахарны мэри Дотталан Альберт шахарчылаба түбеп аланжар суларына тыңлады. Карачай шахарда арт көзуде көп іш бажарылады. Бұ алу жеріні түрсінін бұзған затланы ойып, кереклесіче бұ сағатны іздемене көре алу мекемла ішленеділі. Алая шахарчыланы жар сулары инжелері де көпті. Адамла көп түрлі сұрулары бұла келелі. Талай адам да просто ішіндегін айтып, көліні кетерге келгелі көпті. Вапросы жоқты, но айтып, өнеме мәр аланы іштікенін. Аңлап, аңға көл басып кетіп қалалы, бір қалалы айла барла. Но вапрос милетіні аман үйле бұла көп келелі. Үйі, квартиры, кимини су куюлат, кимини оюлат, урат, аллайда көптілі. Индалага біз болушырық дерде болушабыз, но көп жерде біз болушалмай қалабыз. Миллет алғынча сағышым етеді, или былайда былай етсе көтіп кетерім дейді. Адамны үйі аман есе, қыралына аңа үйберге іші да, болымы да жоқты.
Her kim üyün kesişler gerekti. Her kim kvartirin kesici araştırma gerekti. Келіп бұлайдан даулап тұралла, бізге бір зат етті. Но болушыруға керекті, но біз болушалық зат көп болмайды. Қыралына ашқасын қалайға, сөйін алайға берейік деп. Ашқан болса да біреш, но болмаған ашқанында берір жері. Берге ешін болмаса қиынды, аны бұла. Кімін әрі айтабыз, кіміне жұқпа болушабыз, кіміне қалайға барлығын айтабыз көп. Siz kesiniz de gördünüz, Musar'ın bakını, biri bulayda tursun deydi, biri ocağında tursun deydi. Aytıp köş geldik ki, ocağından salsa kalay buldu ona karayık desen de, o ay biz aytkança bulsun deyip duraldı. No, millet yaşayan yer dolu olmaya kalmaydı. Мэрбе түбешуге келген адамланы сорулары, эмді инжулері түрлі түрлі дүлі. Аланы барысында да тыңлап, Альберт оны өтіп, ішіні бажарыға күрешіреген алаға білдірді. Бұллай түбешуілі мэрбіля керектілі. Не үшін десен, милетнің жар суын тамада кесі ешітсе, түз оны өтіп, болушырға амал болады. Халкечіліні Зумрат Бердилан Расул, жаңылықла. Бағалы қараушылай, эндуа сізіні рекламаға қарарға шақырабыз. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321-Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Ласта-Рика! Удивительное, эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса 2-96-58. 18 июня Русский театр драмы и комедии представляет премьеру комедийного спектакля по пьесе Антона Финка «Голубцы по объявлению». Спектакль состоится в здании Государственной филармонии. Начало в 19 часов. Академия российского телевидения и Союз журналистов России объявляют о приеме работ на участие в национальной премии за высшие достижения в области журналистики ТЭФИ Мультимедиа. Участвуют все средства массовой информации. Подробности на сайте mmedia.tefi.ru. Семь утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фискор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тебелбеге дере газ бургылана тартып кошар мурат барды. Черкесск хабыз ғоку медеш зубитым зағызы көжініға оқуға хыршы көчіңіш. Нола районда яңы сатсалық манелігі болған меканабы құрылысы басмайдақ. Абаза район акыт корпынула адзы агазадра корыц айбзи хара қазлы. Иди амбру коры аша архитурала анхарапа ауши. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах.
Академия российского телевидения и Союз журналистов России объявляют о приеме работ на участие в национальной премии за высшие достижения в области журналистики ТЭФИ Мультимедиа. Участвуют все средства массовой информации. Подробности на сайте mmedia.tefi.ru. Озган ыйыкта Карачай шаарында ауырган Сабилеге «Дорогою добра» деген атлы реабилитацион аралыгы ачылды. Аны үстүнөн Калкечтан Зумрат хабар айтады. Карачай шаарында ачылган «Ашкылыкны жолуба» деген реабилитацион аралыгынын ачылууна көп адам келген эди. Шаарынын мэри Дотталан Альберт энде башка сыйлык коноктор бар эдили. Бул аралык Чомолана Владимирнын кызы Канаматлана Мадинанын башламчылыгы менен куралганды. Аны баш мураты ауырган Сабилеге болушууга өтүүдү. Эмде ала жашоодо мыдак болмой, ар күндөрүн да кубанчылы жарык өттүрүүчө күрөшүрөт. Будем говорить об этом. Была и центры, хар шахарда да шла, як ты бизнес республика бизнес. Бу шахарда да жирманчижил ачарам Мурат бареди. Но пандемия бул бачалмен калла. Бүгүн энди Муратларны жеттире Аллах айтса бу центр ачылды. Бунан ары бунда көп болушлук этилик тиз Ауруган Сабилеге. Бу реабилитацион аралыкта Ауруган Сабилеге көп түрлү болушууга тер муратлары барды. Булайда невролог, психолог, физкультура кабинетинде болуктула. Сабилени көллөрү да, саулуклары да иги болурча күрөшүрүптүлө. Бизне шахарыбызда бек улуу зат ачыла турат. Ауруган Сабилеребизге реабилитационный центр. Бек көп атала анала аңа бек кубанып турабыз. Көбүн жилген биз Сабиле блакесимда тышына көп айланган биз. Аллахны күчү була, адамланы игиликлери була, биз мабузатны жерибизде көрө турабыз. Игие да урган саби болмаса, но Аллахтан келгенне бизге булай улу болушлук эткен адамлага. Мындан арда бизге болушуп мабача турган Мадинага бир улу саулук Аллах берсин. Анын төгерегинде айланып, аңа канат берген адамларга да. Просто сөзүм жок, дүйнө айтырга да. Аллай бир улуу, Аллах алага Аллах нөгер болсун. Ашылыкны жолу деген аралыкка Карачай шаар бул калмай, республиканын башка жерлеринен да ауруган Сабиле келерге болуктула. Калкечилени Зумрат Жанкөзлени Мурат Бердилан Расул жаңылыкла. Сабилени жаклау күнге атап, республикада көп мероприятиялар өттүлө. Черкеш шаарынын Сурат галереясында Саби чемерликни көрмүчү өттү. Аны Александр Невскийнин 80 жылдыгына атаган эдили. Республиканын 13 суратлаш школунан Сабиле жылны узагына азырланганла бу көрмүчкө 88 Сабинин сураты тагылады булайда. Ахырында 28 лауреат эмда талай грамота. Көп болмай, көп суратланы жеп келгенек булайга. Биздин школда бир 100 бала жарым саби окуйду. Алар барысы да бек сүйүп, бек изилеп сурат салган эле. Энди мабылайда бул суратты түгерекке карасак, Александр Невский деп Ресейни тарихинен чыккан адамны үшүнөн биле. Тарихтен Сабиле булай хабарланы аз билели. Алай эми биз бул выставкага тебиргенликте иштеп, Сабиле интернетке да карап, китаплага да карап жаңы көп билимди алып, аламат суратына салган да деп көлүм алайды. Бизнес школ бир талай санауы да жокту, бир талай грамота диплом алганды. Аңа биз устазына бек кубанып сүйүп карайбыз. Устазлар курбузатка коркуй эле Александр Невскийнин суратларына карап анынча жазган кыйын болукту деп. Алай Сабилеге бегери суратла салып, устазларын да жыйылган жамаатында сейирсиндирдиле. Маданият Сабилеге хава чекеректи. Ол аланын жашауга карамларын түрлендиреди, игиликке чакырады. Жанкөзөнү Медина Бижиланы карча, Жегутанов Роберт жаңылыкла Черкеш шаар. Медицина кулупчуланы Эресей арасы профессионал байрамлары жетип келеди. Алага атап эл бурсатлы Крал ансамбль концерт бергенди. Ол кайда калай барганын үсүндөн Жанкөзөнү Медина.
Харджылдача Ресейни медицина кулукчуларыны күнү июнь айны 3-чү ыйык күнүнө түшеди. Ол быйыл 20-сы болады. Аны биздин республикада да кең белгилейдили. Бул күндө медиклерге атап Черкес шаарынын Домторжест каласында белгилүү Крал Тепсев ансамбль Эльбрус концерт көргүздү. Былтырдан бери медиклеринин иштери бек кыйын болдула. Солурга замалары болмой эриккенедиле. Ол кемликлерин коротып, милеттин саулугун жаклаган, жашауларын калдырган адамларны жашаулар бир кесек жарыгыраак болса деп, ол эди баш спортчу бүчүнү кураган адамларны. Бу коронавируска күрөшкөн врачлар, кайдам, медсестралар бар да, персонал, эме медицина персонал. Көп кыйлар кирген да, просто кот калай болсо да бир разы этермек, бай барбызда жыйылып, эметип деп, мени кесим инициативам болуп там немелеге министрлиге шкеда лай неметкен ме лай коймаган жетип даже сонра Аллах болушун алганда Аллах бет жарык кылсын көп кыйлар киргенди мен көргөмө бир талай затны Аллах не муратлар бар сага жетсиле кесилердин сабыкларына да Аллах бийик сабык берсин бек кесилер да неметип этеле да кесин көрсө аны була бек разыбыз мен лично разыман эми не жана була да мага була кесибиз жана була былай жаратырга жүрөктөрүн изилейми. Биригиси бүгүн концертке карарга келгенлердин медиклердин арасында аланын баш ээлерин, үй бийчилерин, эмне сабийлерин көрүүгө болду эди. Концертке келгенле Эльбрус ансамблинин бай репертуарынын 12 эмиги тепсеүүнө да карап, жарыктык жаныбай күч карууда алып, кубанычка бөлөнүп эдили. Культуранын министерствосу, биздин артисттерибиз, сүйгөн артисттерибиз бизге былай күндөнү, былай кубанычланы биздин үчүн этенине да сау болсулла. Бу күч да берет, кару да берет. Энте ишинеп, адамларга болушуп, мабу аман ауруну хорларга куруп бирге хорлорбуз. Мабул экимлерибиз бизге бек болушалла, бек сау болуз, сыйлы болуз. Миннетибизге карчы ширкесе жашаган болган адамларга Аллах саулук берсин. Июнь 20-сында медицина кулукчуларга атап республикада талай мероприятия өтөрүктү. Адамдардын саулукларын багып, милетке саулук кубанч келтиргенче, кесилердин да жашаулары алай жарык да кубанчтуу да болсун. Жөнкүзөнүн Медина Халкечинен Ахмат Бердилен Расул жаңылыкла Черкес шаар. Спорт жаңылыкла. Көп болмой Болгария кралыны София шаарында эркин тутуштан Европанын чемпионаты болду. Анда ким хорлаганды чемпион жашлага калай түбегендиле анысынын хабар айтады Халкечланы Зумрат. Эркин тутуш спортуну эм күчлүүсүнө саналады. Бүгүн Медерде спортуну бу түрлүүсүндөн биздин күчлүү жашларыбыз улуу хорломолор бул кубандыра келгендиле. Бүгүнлүктө да тутушуучулар ол жашлардын ызлары бул барып, мийик жетишимле көргүзөдүле. Көп болмой эки спортчу жашыбыз Керейтов Амаль бул Хубилан Динслам Болгарияда бардырылган Европанын чемпионатында кошулуп, хорломолор болуп кайткандыла. Заманда адет болганды Республикабыз Ставрополь крайны чегинде чемпион жашлага кубанч этип түбөл. Бу жолда бери республиканы парламентинин администрациясынын анытышында белгилүү спортчулар келип, мийик жетишимле көргүзгөн жашларыбызга жылы түбөп сый бердиле. Жашыны карт атасыны карнашыма мен карт атасыны жашы. Кубандыңыз ба республикага? Республикада кубандым. Бу Ногай карнашыбызга да тренерлерин ичинде как любитель мен башка спортлор эткен мен тааныйм эртеден бери карап соревнование алышы. Аллах мындан ары да күч каруу берсин аталарын аналарын кубандырган жашла болсула мындан ары да көп миллет жашаган республикабызда болгон миллетке кубанабыз Аллахтын алдында барысы да бир биз бек кубанганба болгон миллетке болгон миллеттин сабийине да саулук эселдик аталар аналар да кубанып жашарча көп жылда берсинле жаштыкны былай биринчи да калай ийдигиз спортко
и спортқа қалай едік. Мұны ұлысы барды, Амир. Аңа так, 7 жыл мы болғаныды, амы секцияға берге. Әттенің ұмытым бар еді. Айдам кесімді былай тұрша тұрғаным, жығыша тұрғаным. Бай ұлы жетішімде кежетме келдіккен, ұл бай жүректі қалып кетеді. Видим ол нөме, ұл спорт, особенно мабы барба. Айдам ам братства, бұл нөме бай игіз атты. И бай кесімді ұмытым бар еді, мұратым бар еді. Мұны да немеге берге, барбаға заманы жетсе. Сонра ұл бірін келтіргенімде, мұны да біргесіне беріп қойғаным, абы Сераждіне Аюбафа. Малай рат келгенбіз. Енді алхамдулла не да Аллахтың қолында да бірінші орын алсақ деп үміт етіп көзіміз қарап тұрды. Бұл орынға да разыбыз, Аллахтың бұйрығы алайды. Айдан бұдан ары да үмітларымыз барды, мұраттарымыз барды, көрейік. 20 жылмындан алға бұ жетішімге бұллай медалінің біздің республикада белгілі спорт жүжашыбыз, спортның ұстасы Темрезлені Құрман Словакияда 69 килограмм ауырлықта кішіге ал бермей, хорлап, алтын медальға ие болып қайтқан еді. Арадан алай бір заман өткеннен сора Керейтов Амальбұла 13 жыл болған спорт жүхубиланы Денислам алай медаліні жаңыдан республикаға сауға етті. Денислам, спортқа қалай келдің? Мабылла еркін тұтушыла жүріп башыларға қалай есіңе келді сені? Хабар келтірген пері келері, неме, ёбай бар баға. Тренер, айуа шырыштен и камап, неме. Кімлен чыттың ба бұл жол финалда? Финалда Россия. Тур Россия. Россия дана? Ай? Россия, Умудов, Рахудов, Москвадан. 4-2 қалды маңа. Там қуандырдым барсында. Қайрам. Болейт келді қуандырдың барысында. Енді екі жүй барды, енді бұл юнашыға жоқшыға, маршы юнашыға. Құтай қуалын етсел олимпиада. Олимпиада резерв спорт қаланың тамадасы, спортны еркен тұтуштан халқылы арасы ұстасы. Айбазланы Алибля Қарачай-Черкес республиканы спорт тұтушыны вице-президенті спортшыланы қазырлаған аралықтың тамадасы Аджилан Азнаур, бұ жашыланы жетішімлеріне қуанғалай, әмді болушқалай тұрадылы. Бегулу жетішімге санайма, мен Денисламны екінші орын алған Европа чемпионатта Савилен ішінде бек күшлі спортсменчиклерді қорлағанды. Грузия, Украинадан спортсменлер бар, былай опорный поединок болып, сөтқорда бірінші болып, 10-8 болып қорлағанды. Былай старация еткен сәби шықты, былай данныйлер болған күрешкен. Аллах айтса, бізді қуандырықты ұлы спортта да, дейін ислам. Еркін тұтушына, бұлай, еркін тұтушына, бұлай ұлы жетішімге жетер үші, не заты күчілі еттейсе бұл жашына? Еркін тұтушына, бұлай, қарғы күчіде болғалыла барла. Аллай жығышыға чықсала, бек сағақшы етіп, жығыш алмай қалғалыла болғалыла. Қайдам, бұлай, бек сабырат сәйтіп бек екі жығышқанды. Европаның біріншілігіне аталған әрішуледі, Денисламы екіншін орынына алып. Еркін тұтушыны дүниясында ма бұ спортыны үсібілі алып қарасан, қалла жетішімге чыққан қасан айса бұ жашыбызны? Аллахның болушылығы бұла, машалла бұ жашыбыз. Хубиляни Денислам Мұратын жашы 41 килограммда. Китчелені, юнашылені ішінде Европада, Сауылы Европада екінші жетішімге жеткенді. Ол бізні жерімізге ұлы сый береді, ұлы жетішімге санайма. Аллах ұзын қалын етсін, бұл жашчықның бұллай ұлы жетішімлері біріншіді. Мұндан арыда өргеден өрге барсын, бұллай жетішімлері бізні жерімізде болмағалы бір 15-20 жыла болы еді азы бұла. Спортқа жүрегіліп берілген жеті, тірі фахмолы жашчық Денислам мұндан арыда ұлы қорламлы көргізір деп ұшанабыз. Бүгін бізіне халқыбызға, әмді республикабызға, бүтеуді әресейге сый келтірген Хувиланы Денислам кертіда милеті бізіне барында қуандырғып, мабыллай медальға ие болып қайтқанды. Бүгінлікте аңа құру 13 жыл болғанды. Біз аннан мұндан арыда олимпиада ойылада ұлы жетішімлі сақылайбыз. Бүгінлікте аныңа түберге Қарачай-Черкес республика бұл Ставрополь крайны чегінде кезгіз көргеніңізше милетімізді оңлы, фахмулы спортшы жашылары
эмда жууклары теңлери келгендиле, мабылай түбейдиле, керти көжеплеге Карачайда. Халкечлени Зумрат Урумов Ислам жаңылыкла. Құрметлі жамағат, мұны ба жаңылық баны бошайбыз. Сіз нуа, ингерге берулерімізге қаралға шақырабыз. Сау қалығыз, әсен көрішейін.